Hai nama berita kita semua selamat datai ngagai ruai rumah panjai kitai ke sekali tu RRPK YouTube kitai ungkup kitai semua. Nyadi sekali tu aku meri terima kasih ngagai kita ti udah datai lalu meri pengaga ati ngagai kita ti udah Subscribe, udah share, udah mega meri komen peransang. Ngagai kita ti baru datai ngagai ruai rumah panjai tu, nyadi ba ruai rumah panjai tu kitai ninga ke jerita pingat tuai, vlog jerita tuai, jerita jenaka enggau adat asal main kitai Iban. Nyadi aku Malala enggau peluang tu meri terima kasih ngagai kita ti udah nyukung ruai rumah panjai kitai tu. Ya bala peninga, ari nya aku bisi nusi jerita Sepatu enggau Sepati. Nyadi nya jerita ti ditusi aku semina ka nguji pengelandik diri nusi jerita laban mayuh kita ngasuh aku nusi jerita ke batang iya aku tu ukai orang ke landik nusi jerita. Tang aku ngagai enda nguji laban sigi rindu ka adat asal main kitai Iban ukai semina nusi jerita. Maka mengap ok orang ke beramban bepantun uhh rindu ku ngajat rindu ku meda nya tang ku nambah enda nemu ngajat bepantun pia selalu ku nguji tang nya tadi mah aku chukup rindu ke pengawa nya taja pan aku enda nemu enggau orang bepantun au. Nyadi pia mega pasal bejerita lebih agi jerita. Kitai Iban maka pengingat tuai aku chukup rindu au lebih agi enti orang tuai tu nusi jerita sida ari Panggau Libau chukup chukup rindu aku. Nyadi enggau peluang tu mega aku ngasuh kita bukai sapa kita akan nusi jerita tauka bisi jerita anang enggai au nyadi jerita kita nya tadi tau tulis kita tau type kita tau kena print nyadi bup jerita orang tuai enggai ke lenyau ila au tauka kita enda sigi bisi jerita ke lama. Ti bisi ba kita au kekadang jerita nya tadi lalu da awak ke pia aja ari iya ke lenyau tauka dikrit bala chit bala nama nya gerinang uhh sayau iya au nyadi kunsi ka kitai ukai tuju kitai tu tadi enda manah tauka ngambi uhh nama nya utai nya tadi enggau chara ti salah tang ke batang iya kitai tu tadi bendar amat ka ngetan awak ka jerita lama tu tadi tau didinga nembiak. Ke dudi hari ila au. Nyadi sekali tu aku ka nusi ke kitai siti jerita, jerita lama mega, jerita ti ditulis dalam taun 1964 ah bedau ada aku meh nya. Okey nyadi bup tu suba ditulis uhh Mister Dunstan Entinggi lalu dikeluarka Borneo Literature Bureau dalam taun 1964 kelia au. Nyadi minta ampun ketegal aku enda ulih ngiga iya sapa bala iya nyadi utai tu tadi dikeluarka aku munyi ku ku tadi ketegal sayau ke jerita lama enggai ke lenyau pia aja lalu ditusi awak ke bisi didinga bala nembiak rebak baru lebih agi ba dunya diatu nyu jarang amat orang ke begiga ke bup bebacha ke bup lebih agi enti utai nya tadi ne sigi jerita lama pedis sida ika ngiga nya meh kebuah utai tu tadi lalu dikeluarka nengah ruai rumah panjai awak ke bisi dibagi bisi dipeda bisi didinga jerita tuai kitai dulu kelia au. Nyadi berengkah kitai enggau jerita Adik Pau baka ke sekali tu. Ba genterang keterubah tu kitai ninga ka sida iya mansai ba Danau Lalai. Dulu kelia ku jerita, bisi siku indu ti benama Indai Pau. Diau ba Gelong, Batu Benang. Semua pengawa sida serumah enda sigi betuaika Indai Pau tu memagang. Indai Pau tu ku jerita enda sigi orang ti nemu makan nemu neladan, nemu ngembun nemu narum, nemu ngebat nemu ngikat beduduk ari iya memagang, nemu maku nemu nubu nemu mansai nemu nubai. Nyadi sida ke indu ne sigi betuai ka indai pau tu mega magang ku jerita. Bisi deh sekali lemai siti dia indai pau tu tulih ke runding deka mai sida ke indu serumah nya tadi nurun mansai ba Danau Lalai. Ari nya lemai nya iya lalu ngasuh sida ke nembiak betesau ngagai sida ke indu ba sekayu rumah nya awak ke sida iya datai ngagai bilik indai pau awak ke sida iya berandau. Dulu sebedau sida iya nurun mansai. Nama deh, dia sida nembiak pan lalu betesau, betesau kulu, betesau kili ngagai sida iya serumah. Tiap pintu dikerebekka sida iya, sida iya lalu nyapa. Oi ibu! Ni kitai ibu? Baka ke lemai tu, Ina Pau ngasuh kitai gempuru ngagai bilik iya kin. Laban bisi utai ka dipadah ke iya deka dikerandau ke iya. Pia ke bala nembiak betesau ngagai sida ari ke indu sida serumah nya. Nama deh sida ke indu pan lalu sampal datai ngagai bilik Indai Pau laban deka nemu nama aum ka dibai Indai Pau ngagai sida ari serumah baka ke sekali nya. Kumang enggau Lulong pan lalu datai. Kumang datai lalu duduk ari sepiak kanan Indai Pau, Lulong sepiak kiba Indai Pau. Sida bukai sama gempuru ngelingi Indai Pau dia nganti Indai Pau ke bejaku nama berita ti deka dipadah Indai Pau ngagai sida serumah baka ke sekali nya. Udah nya Lulong pan lalu bejaku, Bah, ngetu dulu kitai bukai ke bejaku. Laban diatu kitai ka ninga nama utai ka dipadah indai Pau ngagai kitai semua ika datai baka ke lemai tu. Pia ku Lulong. Au amat nya, pia ku Kumang ga nyaut. Ngetu dulu meh kitai bejaku. Lagi kitai nyambung yang baru randau bukai. Laban kitai ka nemu nama utai ka dipadah ka ibu indai Pau tu ngagai kitai. Engka ja bisi berita manah kini. Pia ku Kumang nimbal jaku Lulong nya tadi. Nyadi sida indu ke datai gempuru nunga Indai Pau baka ke sekali nya pan lalu ngetu bejaku enda memunyi. Nganti Indai Pau ke bejaku nganti Indai Pau mantai ke berita ari iya. Au endo. Manah jaku seduai deh nya. Pia ku Indai Pau. Kebuah aku mai kita berandau gempuru baka ke lemai tu Endang sigi bisi kebuah. Pia ku iya ke pun pejaku. Udah lama kita tu enda ngeruguh ke danau taruh. Udah lama kita enda mansai danau lalai. Lama udah enda nyagam danau simpan. Pia ku iya. Nya alai aku bisi ati deka mai kita mansai ngagai danau lalai ke sekali tu. Pia ku iya. Ninga jaku Indai Pau munyi nya dia deh Indai Lipai pun lalu nyaut. Au bisi dia agi Indai Lipai meh nya. Ndai manah penemu deh nya wai. Nadai salah nya meh penemu ke manah laban udah lama meh kitai tu tadi enda kala mansai ngagai danau alai. Nyadi jangka aku semua bala kitai tu setuju uhh nitih ke penemu Indai Pau nya tadi. Pia deh ku Indai Lipai bejaku nimbal Indai Pau nya tadi. Nya wai, nya meh munyi penemu ti dipadah ke Indai Pau ngagai kita semua. Nyadi diatu aku nanya kita ke bukai ga. Enti kita setuju, padah ke setuju awakka kitai sama besedia nurun pagila. Pia ku Lulong bejaku ngagai sida semua. Udah nya Kumang pan lalu nyaut nimbal jaku Lulong nya tadi. Au nya meh ibu. Dinga aku tak setuju magang kitai serumah tu. Tak rurus bendar munyi iya. Laban ngelama tu ne sigi ibu ine pau tu meh nyadi ketuai kitai maya kitai mansai nubai maku nubu bejalai sebelah tanah. Enti munyi nya rurus meh penemu kitai semua, semua setuju enggau penemu ine pau baka ke sekali tu. Pia ku Kumang bejaku. Udah nya Indai Pau pun lalu nyaut. Au meh wai. Enti udah munyi nya, nyadi meh kitai tu. Tang semua pegila kitai tu mesti berapi besedia dulu anang laun angkat pagi pegila. Lalu ingat, anang enda mai bekal kediri empu. Pia ku Indai Pau bejaku enggau sida serumah bala indu ke bisi datai gempuru baka ke sekali nya. Tembu jaku, sida iya pan lalu mulai kediri ngagai bilik diri empu laban deka tumu tinduk laban pegila deka nurun mansai ngagai danau lalai. Nitihka aum sida iya baka ke sekali nya. Agi dini hari, dia sida serumah ke indu pan lalu angkat berapi. Tumu sida iya angkat berapi nyediaka diri empu laban deka nurun mansai ngagai danau lalai. Semua bekal, semua utai bukai ke dibai patut bai nurun mansai udah disedia magang. Ari nya tawas, dia dia indai Paul lalu ngasuh sida ke biak sama begerah, beradu, besikap mai utai ke patut dibai sida iya nurun mansai baka ke sekali nya. Kira mih udah tumu mata panas, dia sida iya lalu begerah baru. Awakka sama sereta nurun ngagai Danau Lalai munyi ke udah dijanjika sida iya, dikerandauka sida iya malam siti sebedau nya. Nama deh, tak bejalai meh sida sepagi-pagi nya. Iya pan udah bisa panas. Baru sida datai ba kaki Danau Lalai. Dia bala ngenying nyerebau bediri ba kaki danau ngemataka ikan. Semua sida nang sigi udah nal ati meda pemayuh ikan ba Danau Lalai nya. Taja pia, siku pan sida iya enda ngerara enda bejaku laban nemu pantang lebuh kitai bejalai ba tanah. Sida iya sina gaga di dalam ati meda pemayuh ikan ti bisi ba Danau Lalai nya. Sida sama ngasi ke jaku orang tuai laban nya mali enti kitai mayuh jaku ngerara ikan menua tau kudi. Lalu ikan tau nadai. Diatu, semua sida nyau sedia deka ngengkahka diri sama mansai ba danau lalai. Nya alai, Ine Pau lalu terejun nguluka bala. Lalu ditangkanka Kumang seduai iya Lulung. Udah nya, baru bala mayuh sama terejun ke dalam danau. Nya alai, laban danau nya ke bangat besai sereta panjai, sida lalu magi danau nya bagi dua, sepiak ke ulu enggau sepiak ke ili. Sepiak ke ili dipansai sida iya dulu, lalu sepiak ke ulu digalau sida iya lalu dipansai sida iya udah bekau ke merarau tengah hari legi. Bala lalu sama bela naka ulih majak kediri mansai. Sida sama bulih bendar ikan, nya alai sida sama ransing mansai ngulihka ikan kediri empu. Lalu enda berasai peda hari nyau tengah hari. Nama deh ngetu mega meh sida iya mansai. Perut pun udah lapar agi ke lelak. Baka ke bejalai ngagai Danau Lalai lalu bendar mansai. Datai di pantai, sida iya pan lalu begiga ke utai ke patut. Begiga ke rangas kayu kena ngidupka api, begiga ke daun buan kena ngelempis ikan, begiga ke buluh, begiga ke ruas kena ngelulun ikan dipansuh sida iya awak ke bisi ke lauk merarau tengah hari nya. Nama deh sama kisuk meh sida iya. Ngintu ikan kediri empu, nyumai kediri empu ba tanah laban deka nyediaka diri merarau tengah hari nya. Laban ke sama bela regas, sama rajin, sama ransing ati ngereja semua pengawa. Dia deh semua pengawa nya dikereja sida iya enda lama. Peda enda lama, nyu mansau magang utai, sida iya pan lalu berenah makai tengah hari nya. Nama deh. Makai meh sida iya chukup kenyang matah ke lengan belauk lauk ikan ti udah dipansai ke sida iya bisi nya dilempis bisi nya dipansuh bisi nya ditunu sida iya chukup kenyang amat sida iya makai laban belauk ikan ke ulih sida mansai. Nyau umbas iya pengelama sida iya ngetu merarau dia dia indai pau lalu mai sida terjun baru. Mansai danau sepiak ke aru ulu nya tadi. Ika digalau sida iya. Nama deh. Bendar baru meh sida iya mansai. Chukup bulih ikan ku jerita. Ikan ba danau nya enda sigi mayuh. Nama deh. Enda entu pedis endar sida iya mansai. Meda ke udah bulih dia da bala tadi nyu sama deka mulai kediri. Laban hari pan nyau ka lemai. Nyadi maya sida ke pulai nya tadi, sida iya pulai enda sereta ku jerita. Bisi ke pulai dulu, bisi ke agi dudi. Nyadi Indai Pau, Kumang enggau Lulong dudi. Sida iya tiga tu tadi agi mansai. Tang bala sida ke bukai nya tadi udah dulu mupuk mulai kediri ngagai rumah panjai sida iya. Lebuh Indai Pau, Kumang enggau Lulong tu tadi Ngasaika diri udah lelak, udah bulih ikan, sida iya tiga pan lalu ka nguing mupuk mulai kediri. Tang menda memukai. Lebuh sida iya nguing ka mupuk mulai kediri, dinga tak munyi utai tak kela-kela. Tak munyi nyawa ne mit. Nyabak didinga sida iya tiga. Sida iya tiga sama beperining pangan diri. Sama nanya dalam ati. Sida iya sama enda nemu nyaut. Nama munyi utai nya? Tang ne sigi terang amai didinga sida iya. Utai ke didinga sida iya nya tadi iya nya. Munyi sabak anak mit, anak mensia. Dia deh Kumang lalu bejaku. Bisi ninga utai dinga aku deh indai pau. Pia ku Kumang. Au ah bisi ku ninga. Tak munyi nyawa anak mit meh nya. Pia ku indai pau. Bah enti nya nau nyawa anak mit. Sapa nya deh pia ku Lulong ga bejaku. Nadai nemu ah pia ku indai pau ga nyaut. Sida iya sama bepalik pangan diri enda nemu runding nama utai ke kela-kela nyabak. Makin lama sida iya ninga nyawa utai nya, nya makin sinu sida iya laban nya tak nyawa enda mensia, nyawa enda mit. Sapa enda sinu ne pia. Au. Nyadi sida iya pan lalu sama berunding enggai ngelak ka enda mit nya tadi tang deka ngiga. Kini ke tunga nyawa anak mit ti kela-kela nya. Laban sabak inya tadi nyu ngasu sinu. Menyu munyi ke minta ambi. Sida iya tiga pan lalu malik ke ulu, malik kili, malik ke seberai. Tang nadai ga sida meda utai. Tang nyawa nya enda sigi semampai didinga sida iya. Enda temu ari ni penatai. Sabak anak mit nya tadi. Maya sida iya tiga ninga nyawa anak mit nya tadi, bala bukai sigi udah lama udah pulai. Ari nya tadi sida tiga sigi enda ulih mutus ku runding enggau orang bukai tang nya meh sida tiga meh berunding mengkeni ke chara kitai tu tadi enggau anak mit ke nyabak nya. Ka penda giga ga laban. Nyu sinu ati sida iya tiga te tadi ninga nyawa anak mit nya nyu kela-kela nyabak munyi ke minta ambi deh. Dinga nyawa nyabak te sepiak kili nyau ke sida tiga beruman kili. Datai dili din dinga nyawa nya munyi ke sepiak kulu ga. Bepalik pangan diri ke sida iya nyau ke sida beruman kulu. Kemansai sudah dileka ke sida iya laban ke nyau kiruh begiga ke anak mit nya. Datai sida dulu munyi ke sepiak tebing sepiak kanan ga atas nyau ke sida iya niki ke pantai ngiga sebelah babas dia nadai ke sida tetemu ke anak mit ke nyabak nya tadi. Datai da atas munyi ke baruh ga munyi ke danau dia. Berumban-rumban baru ga sida iya tiga nurung ke danau ngiga kini ke tunga nyawa anak mit ti nyabak kela-kela nya. Ati sida inya majak sinu. Ka penda mesti giga kitai metu pia ku Ina Pau. Ngai nyadi kitai ngelak ka nemik tu. Dinga da nyawa iya enda tak kela-kela nyabak munyi ke minta ambi. Ku iya, Au pia ku Lulong, nya sigi amai nya Ina Pau. Mesti digiga kitai. Aku pia meh. Sigi ka ngiga nemik tu sampai iya temu. Kasih amat ninga pia ku Kumang ga. Nama deh sida tiga pan lalu. Enda memunyi bediri ngiga kini ke tunga nyawa anak mit ti nyabak kela-kela nya. Munyi ke nundi sida iya. Munyi ke ari ulu giga sida iya ke ulu nadai ga dulu. Munyi ke kili giga sida iya kili nadai ga din. Nama amu te tu tang nyawa nya tadi nyau ngasuh sinu ati nya kebuah sida iya tak enda. Enda mikir ka pulai. Laban sigi ka ngiga kini tunga nyawa anak mit nya sampai anak mit nya ditemu sida iya. Nyadi kenu ku jerita, ari ulu danau nya bisi siti kayu maba. Nyadi kayu maba nya besai ku jerita. Lebuh ti ngetu enda lama sida tak ninga munyi anak mit nya tak datai ari pun kayu maba nya dia. Sama bepalik pangan diri sida iya. Tentu anak mit tu bisi bepun kayu maba nya. Pia ku ati sida iya. Nama deh, sida iya pan lalu mansang ngagai pun kayu maba ke bisi ba ulu danau nya. Tang deh, lebuh sida iya baru ka mansang ngagai pun kayu maba nya deh, peda ribut lebu puput. Ujan lalu ngemisai. Ranggah bekesetak. Kilat enda nemu agi. Balat mari nyu jai lebuh sida iya mansang ngagai pun kayu maba nya. Tang sida iya enda ibuh ke rangkang kayu ke labuh pungu nyau ke setak labuh. Sida iya terus mansang ngagai pun kayu maba. Laba didinga sida iya, anak mit nya tadi enda sigi bisi ba pun kayu maba nya dia. Lebuh sida iya nyuka datai ba pun kayu maba nya tadi, dia sida tiga tadi nyau tekenyit, nyau tegepang ati laban tepeda ke bisi siku orang besai tinggi tak bediri semak pun kayu maba nya dia. Gamal orang nya dipeda sida iya benung bujang, kulit burak kuning, tubuh iya ganggam besai sereta jelan peninggi. Meda orang nya dia te ka surut mimit sida iya tiga. Laban orang nya peda sida iya tiga bisi nyan sumpit tapang, minjing terabai buluh temiang. Nangkin berangin pedang panjang. Ke kamu bulu burung kenyalang. Jejabung iya buk galung geletang. Baru ka nanya sida iya tiga, sapa nama iya, ari ni penatai iya, nama tuju kebuah iya datai kia. Dia deh sida iya tadi tak meda iya telesap ayas nadai dipeda sida tiga agi. Sida tiga sama bepalik pangan diri. Sapa meh orang nya tadi. Ina enti kitai pan sama jaga aku enti kitai tetemu tepeda orang bala kampung tu betul bisi dia jangka aku kitai pan rari ne pia au tang sida iya ti tiga tu tadi enda rari sida iya taja sida iya bisi surut mimit tang ka nanya beda sempa sida iya nanya orang nya pan lalu lesap ayas. Nadai dipeda sida iya tiga agi. Lebuh orang nya udah lesap, nadai dipeda sida iya. Dia ujan lalu ngetu, ribut kudi nadai agi. Amat chukup nyelai tu, pia ko Indai Pau, Kumang seduai Lulong. Udah nya sida iya pan lalu mansang ngagai pun kayu maba. Peda tak bisi siku anak mit. Ayan dipeda sida iya ba pun kayu mabai tadi ba selepak bandir dia. Manah amat anak mit nya peda sida iya tak baru tau tingkap. Iya ga ganggam tanda chechamang indai pau tu tadi lalu ditanggung iya anak mit. Ditanggung, diberap, disium lalu disandik iya. Gaga amat indai pau. Ko jerita, laban ke bulih anak mit nya tadi chukup manah amai dipeda. Anak mit nya lebuh disandik diberap dipegai iya tak lalu badu nyabak baka ke disakal. Baka ke sigi ngiga orang ke ngambi iya mai iya pulai. Aaa dia kita meda chukup nyelai utai tu nyadi meh nya suba. Iya peninga nganti kita meda jerita tu. Iya pan nyau ka sama baka cherita Nading Keling ti ditemu lebuh maya sida iya manzai. Jerita tu pan sama peda aku au. Nyadi pulai ngagai jerita tu baru nama deh gaga mah ati indai pau tu tadi merap anak mit nya tadi sida iya tiga pan lalu deka mulai kediri. Udah semua utai disimpan dibai magang. Kumang, Lulung enggau Indai Pau lalu mulai kediri berumban-rumban. Naban ka nemit nya laban hari pan nyau ka lemai. Kira nyau ka salah kelala ku jerita. Baru deh sida tiga tu tadi datai di rumah. Meda sida tiga datai di rumah dia sida perlu ngerara. Apu nya iya. Baru datai sida indai pau nama ga ngelaun nya. Nama ga utai ulih sida indai pau tu ngelama lama nya mansai tadi. Kami tu udah jaga dulu pulai pia ku sida iya. Aram kitai wai meda ikan ulih indai pau engka nya bulih agi ari kitai pia ku sida iya. Datai di bilik indai pau dia sida iya lalu nukang ke pintu nanya indai pau. Oh ini pau. Nama meh kita laun amai? Bulih kita mansai? Pia ku sida iya nanya indai pau. Eh, lapa nya enda bulih deh. Nyin ikan ulih aku peda deh. Pia ku indai pau nunjukka nemit nya tadi. Meda indai pau tak nunjukka nemit deh sida lalu tekenyit amat ati. Ndai, dini deh bulih anak mit tu indai pau? Kati ke dek tau bulih tu dini dek mai tu? Anak sapa tu? Sapa ngempu anak tu? Pia ku sida iya. Nyau beserengking sida nanya Indai Pau. Tekenyit alit ati meda anak mit ke dibai Indai Pau pulai mansai nya tadi. Dia Indai Pau lalu madah ke sida iya maya sida ka pulai tadi dia iya sida tiga lalu bisi ninga nyawa anak mit nyabak kela-kela digiga sida tiga nya meh kebuah sida tadi sampai tetemu ka anak mit nya ba pun kayu maba. Nama deh pulai ke bilik diri empu meh sida iya lalu nusi madah ke ina pau tu tadi bisi bulih anak mit pulai mansai. Nyadi mayuh sida iya enda pechaya ninga utai tusi sida iya tadi. Eh mapap kita tu. Dini kala orang mansai tak bulih anak mit. Kita tunggu ina pau lagi nusi nuti utai sengapa. Dini tau meka nya mali nusi utai sengapa utai bula ngelulu cherita bula. Ku meh nama ali ila tunggu ina pau kita. Pia ku sida iya bukai nyaut. Laban sida ngumbai utai nya tadi sigi bula. Ne sigi amai ga enda patut kitai manzai tu tadi. Tak bulih anak mit ne pia. Bisi ga sida bukai nya nyaut. Eeh kami tu manzai meh tadi bulih ikan, bulih undang, bulih gerama, bulih kelik, bulih udun. Nadai meh kami bulih anak mit ka nusu-nusu ti bula kita nya. Ko sekeda ga sama ke sama sida ke sama enggau mansai nya tadi. Enda pechaya ninga jerita ke ditusi sida iya tadi. Nama deh udah nya sida iya bukai pan lalu datai ngagai bilik indai Pau kin. Deka nentu ke jerita nya amat ke enda indai Pau tu mansai bisi bulih anak mit. Enda patut. Sigi enda patut nyadi. Dini tak bulih anak mit. Pia ku sida iya tadi. Enda pechaya utai ke tusi sida ke dulu nya tadi. Datai sida di bilik sida tekenyit. Oh. Aman anak mit tu. Dini dia bulih tu tadi ina pau? Kati dia bulih tu tadi ina pau? Bekeni chara dia bulih tu tadi ina pau? Pia ku sida iya nanya. Nyu beserengking sida iya nanya ke berita nya tadi, pengamat jerita nya tadi. Mekeni ke jerita nya tau nyadi ari indai Pau. Nya alai lebuh udah badu makai lemai nya baru sida serumah sampal bejalai ngagai bilik indai Pau. Deka meda, deka ninga jerita ari indai indai Pau nya baru mekeni chara iya bulih anak mit nya. Nya alai awakka berita nya tadi bebatang sereta terang didinga bala mayuh, dia Ina Pau lalu ngasuh Kumang nusika jerita bekeni sida tiga sida lulung nya tadi tau bulih anak mit ba pun kayu maba. Lebuh Kumang nusi jerita nya, bala mayuh sigi nadai mung munyi. Sida iya sama alit ati ninga penyelai utai nyadi. Baka ni ke chara sida iya tadi bulih anak mit nya lebuh sida iya ke mansai. Nama deh, nyau selemai-lemai nya ku jerita sida iya besilih bepangku ka anak mit nya. Sida iya sama bela rindu meda pemanah gamal anak mit nya. Dia deh anak mit nya selemai nya ku jerita sekumbang orang ke gempuru dia mangku iya tanah nyabak ku jerita. Tak gaga amat iya meda bala orang nya mayuh datai gaga meda iya. Iya lalu enda digaga ke ina pau nama, semina tak dikangau ke sida iya adik pau. Lebuh orang mayuh udah pulai, dia adik ina pau lalu kiruh ga ngemas kediri ka tinduk. Tang meh enda mukai-mukai dek ku cherita. Lebuh maya sida iya ka tinduk, maya indai Pau tu ka tinduk, dia dek adik Pau tu tadi tak lalu berengkah nyabak. Nyabak tak enda ngetu-ngetu, tak enda anjik-anjik pemalat ko jerita. Diaum indai Pau enda gia badu nyabak. Nama deh nyu datai bala ari bilik sepiak, bilik sepiak sama ne ngaum iya awak ke badu nyabak. Tang meh iya lalu enda badu nyabak. Bendar adik Pau tu nyabak ku jerita. Nyau sampal sida serumah begau kia baru datai kia baru meda adik Pau tu tadi tang enda ngetu-ngetu nyabak ari tadi. Bisi ga bala sekeda sida tadi lalu ngunsut ka ngena ubat engka nya bisi pedis. Iya ke nemu muchau lalu puchau sida iya ga engka nya semun perut. Bekau ke berambun belah tanah pia ku sida iya. Tang deh baka ke enda anak mit nya tadi adik Pau tu tadi tak seruran nyabak. Nyau kelia leju dia dia Pau seduai indai iya lalu sama nyabak. Nyabak deh ku jerita Pau seduai indai iya meda adik Pau tu tadi nyau baka ke enda nemu ngetu nyabak. Bendar amat iya nyabak ku jerita. Seduai sama nyabak enggau adik Pau nya tadi laban enda nemu chara agi mengkeni chara ngemadu kia awak kia badu nyabak. Nyau kelama lama nya baru Kumang seduai Lulong mai adik Pau tu tadi berua. Nya baru iya badu nyabak. Lebuh ke berua dia tubuh iya dipagu Kumang. Kaki iya dipanggai ke bepah Lulong. Nyau kepuas jari iya tekachau, bayam tenggak ba dada Kumang, nya baru adik Pau tu tinduk, ku cherita. Au, nyu lulung seduai Kumang. Nimang iya, beruak ke iya, baru adik Pau tu tadi badu nyabak. Au, pulai ke jaku kita tadi iya nya nyebut beruak. Nemu kita beruak ke disebut aku ditu neh. Oh nyadi beruak tu tadi aku agi ampit suba diwa sida indai sida apai maya ka agi mit nya agi mit suba au digantung ke orang ngena tali temeran enti maya ka tinduk tauka maya nyabak lalu beruak sida apai sida indai tu tadi au lalu ditimbang orang nya. Nyadi leka timbang nya tadi pan sigi bisi tuju bisi kebuah iya. Au nyadi aku deka bekunsi ka kita mimit uhh chara timbang kena kitai ngua anak mit tu. Nyadi ba menua siti menua siti enda sama agi au. Nyadi aku ka nusi uhh sekeda ari leka timbang meh kitai ngua anak mit tu tadi. Nyadi leka tu lagi leka timang tu tadi iya nya kena nimang anak indu iya ke agi mit au. Anak nya nyalah baka kami tu tadi baka anak aku umang umur lima taun uhh ditimang indai iya nya tadi sema iya nyabak tang baka inu umang nyampau meh tudah nya nemu au uhh ok enda ngawa aku semina bekunsi ngan kitai sekeda ari leka timang anak mit. Ok bisi ditemu aku lah dikunsi aku ngagai bala kitai. Ok bisi mendingka jerita Adik Pau ba pengingat tuai baka ke sekali tu. Au lebih kurang beketu ku iya au minta ampun sema munyi enggau aku tu enda sama munyi ngi ngi kita au. Au nyadi nama timang anak mit tu disebut kitai Dinai Menidit Dinai. Kala ninga kita au beketu ku iya. Dit dinai mani dit dinai Aram kitai wai mantap buluh muntik Kena nerupung bujang sida ili Mandi daki ai daka pantai Dit dinai mani dit dinai. Aram kitai wai mantap buluh payan Kena nerupung bujang sida kerangan Ngumbai diri manah melan melan Baka bulan perenama mingkai Dit dinai mani dit dinai. Diet dinai meni diet dinai Aram kitai wai mantap bulu hantu Kena nerupung bujang sida ulu Ngumbai diri manah rendu rendu Baka lampu api kedai Diet dinai mani diet dinai. Diet dinai mani diet dinai. Aram kitai wai mantap buluh puda kena nerupung bujang sida sebelah nya. Tak lingak-lingak baka mesangga tuchung meragai menidit dinai dit dinai menidit dinai. Lebih kurang baka nya mih au aku enda pandai tang aku nguji nguji ngapa sema kita pandai timbang anak mit nadai salah kita au nganjung ngagai aku timbang anak mit mayuh macam timbang anak mit tu ari menua siti menua siti au. Au. Nyadi bala peninga jerita kitai ba tusun ti kesatu jerita Adik Pau tu ambis naka tu dulu au. Nyadi kitai betemu baru nampung jerita Adik Pau tu ba tusun ti kedua ila au. Nyadi sekali agi aku minta ampun sema jalai aku nusi jerita au. Enda sama baka enggau orang bukai nan sigi baka iya laban aku tu tadi munyi ko aku baru belajar tang meh ngai enda mupuk ngai enda nguji kediri empu tu pan ari peransang bala semua bisi sekeda nya tadi nyu nganjung jerita ngagai aku terima kasih ngagai uhh unggal Nalong Buda ti udah nganjung jerita tu ngagai aku pia mega ngagai unggal Baling uhh ti. Udah bisi nganjung ku nganjung ka aku jerita tang bedau sempat deh tusi ku ngagai kita mayuh diri utai dah danjung iya ngagai aku au nya tadi meh aku bedau sempat nusi nya ok aku nusi siti siti au betemu baru kitai ba genteran tusun ti kedua jerita adik pau terima kasih anak enda ingat subscribe share lalu beri komen kita au sema bisi pengurang sekali agi aku minta ampun. Arap ka kitai gayu guru gerai nyamai lantang senang enda tinggal mega uhh selamat ari gawai baka ke taun tu taja pan kitai tu tadi begawai betambit pintu. Anak enda nyaga SOP awak kitai semampai gerai. Nya aja terima kasih ari aku Embat Lala semina ba ruai rumah panjai kitai.